Pini nilihin pen kato koi mate isi Mirta Kemido. Mirta Kemi ke lapuson henlo El Fresco The Talent Show Season 2. Nan Propjin kam klang dapu. Asin nang litumta labang solong cepati dun jining hang urute. Bang ikha rapet nang cepati dun ikha. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit Card News office at office hours. Dipu kala kendro long karbi kurpo mai bangpo mai kanni. Jaljuri baptism onduli arong along kepado pon pini ajo kero amai kepaman pon. Kalitang Ramsing lek te chiki moment pendio pani high school batu aklam long cricket ke batu kapado pon. Kardo morning news salong penili thare chesong teron nanbir tang ton pen arjik than. Karbi kurpo mai Central Executive atum pen pini thang ni pai ke thom arni depu kala kendro long bangpo mai kang nipon padu. Karbi kurpo mai amai phu Rakesh Singh teron pen kachari pon mai along kongchun bang pen mai ke palam the jai pon lo. Central Executive Committee amai akehai Rakesh teron mai phu pen mai chari pon lapen akehai pabusin long hang kongchun bang hin pen mai ke palam the jai pon pen kadok abe achetong members atum pen kaching wai lam the chedong sar pen apel ke tok alam the Cerai pon. Cerai lam the isi bangke karbikur pho mai asong 16 April 2018 army mahang pathet pon lo. Ketam tan 29 January 2018 army karbilamet amai di Phualong convention padosi karbia khei dhorom karbia ke akhei dhorom 3 atum aphanta special delegates Phapon si Karbi Ratchari Dhorom Chipupe Pin Pen Aban Committee Tripun si Full-Fledged Committee Pini bangpo mai long kedam tang arkoi ni pai inko resur cap arni ada por pai crazy sira achite ma por pen karbi lamera mai asai hemalong mai pado pondo aban klembang po arpu pritusi akimi klembang po arpu kachepek pon tu aputhak pini bangpo mai long pachini pon lo Lapen kumada bang po apan si kopiar pusi kepek pon ma labang sopo takta klardak pen pini bang po mai ke pado pon lo pachini pon lo. Karbi kurpo mai ke Central Executive Law pinita asi ke senga bang ke damtang 16 April 2017 ani si senglo so ni kan si senglo karbi kurpo chengrum pet pen senglo lapen la so ke senga bang ke dhorom chipu pepin karbi akhaitum kopia dhorom ma kendo sita karbi puan ke kacheng room ji a platform se semarlo asi karbi kurpo me nitum sengpon lo lapen kedamtang 29 January abang karbi lamera me officelong tanilitum convention anisia convention nilitum phapon lo ladak karbi puan jada dhorom ma phanseta nilitum special delegate phapon si laso abana committee abangke nilitum dijopon lo diopon de si nona bangke la karbi kurpo amai long bangke Adhorom 3 akarbi tumta Central Working Group dagdoelo Working President Joint Secretary lapen kadok be arpu kapre arpuan seta edak aron kapre dhorom kapre akarbi tuman seta niltum claim pon rapelo lasi pini puthot Central Executive Meeting amai niltum ingi ponlo lage mohet niltum resolution kedeng konta dolo laso resolution kedeng pon bangkel hanlo je non prabjin pen karbi asong doan social organization doan student organization doan pen setan niltum karbiak kurpo me pen niltum kaching violin ingi doji lapen karbiak hetum adhorom kidun dopik la adhorom 3 penta akithe tum penta niltum karbi kurpo me penta niltum kaching violin doji non ke bangji bangkel halo non prabjin pen bangke la karbi kurpo me aro kiseng yapan nilitum deng ponlong je prabjin pen non mat la first phase along bangke seng pon je bangke lumbajong hawarame ladak isi longri amai dak seng ponpo lapen dhonsri longri amai
la seng pon po la pen Singason longria mai seng pon po la pen Borjan longria mai seng pon po la pen Suruputhar longria mai la ho along non prabjin pen nilitum la longria mai bang nilitum seng pon po la pen ke nilitum Karbi Anglong Autonomous Council CM la pen chairman atum arideng hanseta nilitum Karbi kur pome ahin pen nilitum prabjin pen nilitum memorandum alu pajir damji la dak pajir damji bangal hano Karbi kur pome atum aphan NOC nilitum long nai la register aputha aphan la pen ke dak longle Karbi kur pome headquarter ke diputau na long masen nilitum biji la dak Karbi atum ke dam ke wang ke joy ke ye phan adrom tin bang ke tong ke joy ke ye phan dak sen nilitum headquarter pinchong lo la se la dak nang pacharap dunya phan sen nilitum councilor sorphanta nilitum memorandum alu pajir damji West Karbi Anglong District Jaljuri Baptist Amondoli Arong along Pini Thang ni Paiketom Arni Ajo Kiro Amai Jeng Ing Hipen Kachepem Pupon Amai along Ongdung Christian Accord Ing Jeratum Chetong Dun Arnamapan Kiro Amai long Arnamalam Ketan Bon KTP Anong Jumi Henlo Okeng Jang Ajakong Pualam Sang Pito Kalijimo Teron Pipen Kachetong Arada Tumapan Vaidak pen than pa jermi ponlo la pena jo amai long 3 years in service training course kyundun mate ketang tang atuma pan certificate la penong e PKB amai pu joising rong hanga hin pensi pi pa jer ponlo kadoga we bang troxy atuma pansi pi pa jer ponlo mai long arnama pan kero karcho RD KP pona long sarpi mara group youth choir la pen worship service a group atum pen ason sonalun lun ponlo Hills Progressive Youth Association song tum pen pini thang ni Paiketom Arni Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo forest asai kam doana long aron repen 3rd grade lepen 4th grade avoreng kipia puthak ke kham khe lepen prabjin pen ingthanang ji pura HPY song tum pen birta pachite Hills Progressive Youth Association song tum pen kedam tang surihini rakre ke thomaning kan aron repen inot dang hini tum kachipat hekpen 3rd grade lepen 4th grade apos thang kelang kawe mate interview we pin penang atuma phan kipi aputhak prabjin pen ing thanang ji pura ke hang padu lapen la so puthak thangna ra sai kedeng ponta awe pulati prabjin pen PIL kipi ponja phanta cherai pontang lo puta HPYA mai pu enjoy ti so lapen pachithang chunbang mindar teron atum pen pachitak pontu normalam so por phandhiena pharman birta mington panik sene और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का ओइ लके ahiring tangrak anlo ongdunga tuma pran ke dam ta du ta haipo nonjong itung gehang bich kim je phansi ji tham bom lo bangi prai tu duk lo nilita hemgimi kim bom lo sita lahaya laben asapta nili matha thei athema nili hemalon extra ki pidung do athe nili hemgi kim alonge tata discount SD bar pensi kim pon lo Tata Tiscon SD Extra Safe Bar like a texture a technical atum pensi Mesena factory along Selam Pon lo. La si Tata Tiscon SD Bar ke kaita extra safe lo. Aturkimi Academy, Rukasen, Amlapati, DIFU 782460, affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open, Montessori up to class 9. Issue of prospectus and admission form from 1st of December 2017. Facilities like Boys and Girls Hostel, audio-visual teaching aid with projector, Smart Class Next Education Inter Private Limited, arts and dance classes, etc. Montessori classes will start from 1st week of January 2018. For admission details, please contact 03671 273084 or 7896 971 592 or 8724068454 or 8472091283. 283. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit adu Thelua kreng
Chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ingji. Dihinmo pipotot birtalong wang tulo. Diopani High School patua klamalong pini thang ni pai ketom arni ada por pai kepa por pen cricket tournament kepangching pana birta silunijan pen birta nang pachini. Diopani constituency VDC chairman Sonjit Lekthe pen ajo Karlitang Ramsing Lekthe Chikimo men pen Diopani High School patua klamalong pangcheng ponlo. VDC chairman Lekthe pen kangpu ponlong kecheng sika chepati pon ke NK11 la pen New 11 atirang atum angbong si chepati ponlo. Labang suka chepati along New 11 atum chepahay ponlo. Karbi Youth Organization na songtong pen thang ni pai hini arni sai ke claim ke dama jutang mate vok culture paching tour nang popura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong hang pen kemang pon aputhak kachini japhan pinang ana sai kam along kahom redam alang nutum pen kahom redam ahot apor pen sai kang pu pila pen sai kya tum asai kache claim kle pothak kat news along birta nang pale. Sai ke claim ke dama jutang mate work culture paching thornang popura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong hang mang ponlo lason se halpu state sarkar dum pensita me sarkari asa hem anta ada porphai sir kep rajtim apor pen articles nan porphai pho poran sai ke claim apor pathik ponlo lastot deng pen Karbi Anglong Autonomous Council secretariat sai hem ben cheng lok pen an Karbi Anglong Autonomous Council atum ke department thom kep ang bong pen echak sai kamalong ke NRC duty pu pathel lama mechang sai kachipa jokang thek la puson ta thek ponlong laswang bong pen Forest Department aro Divisional Forest Officer Northern Afforestation Division Hills difosa hemta isilo thang ni pai hini arni kewayo hamphang song to pen kahomri damhut chokomaratum inut tawesi sa hemamat inkir kleng busi pachini lasila ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM ke mang pon ke klema jutang kapaching thorchia pothak leda mo edit asonsi chaman lopusi Karbi Youth Organization a kongchun bang pen birta pachini. The afforestation, the department of our depot, it is still closed. Umane staff inut ki thi dopu bonta inut staff ki thi join pen ang ton office bon kla ke aron tadi. So hello nilitum KAC CEM sir Tuliram Rong hang phanta nili tuning ri la hello office la son bon iklak ke non Karbi ara tumta la an ke non ke checha kun elo ili tumta ajat asaya kam han ili tum ke char jui phan pini chini na nang char jui phan pus men ili tum bang nak ti hello la adai ke do tum han ke prabjin ming sai nei bo culture puke non sir Tuliram sir sining je bek alam lo bonta alang li tum hai bo culture hin pe alang tum pe ne contribution kichipi do imhan bor idun de so better alang li tum phan DFO pendang lok la staff tum an phan prabjin side effect ni lagi. Pini morning news abirta ban kelapan skangton poniklo lai bom the card news channel do meet hak me korwang tu.